Sobrevivente 12 de Novembru kuaze 2000 seidauk hetan pensaun. Kuarta ne'e, governu sei selebra tinan 34 trajédia masakre Santa Cruz, ne'ebé akontese iha loron 12 fulan Novembru tinan 1991, momentu ne'ebé juventude 271 mak lakon vida, no mós na'in 200 liu mak kanek. Tuir dadus husi Komité 12 de Novembru, sobrevivente ne'ebé mak envolve iha trajédia masakre Santa Cruz besik 3000, maibé ohin loron governu foin rekoñese sobrevivente na'in 800 hodi fó pensaun, enkuantu sobrevivente kuaze 2000 seidauk hetan pensaun. Komité 12 de Novembru nia membrus ne'ebé mak ami iha baze de dadus ne'e, ami iha 2500 e tal pessoas. Entaun, 800 e tal pessoas mak hetan ona pensaun. I nia restu sei prosesu hela, ha'u hanoin karik iha dezembru mai ne'e, balu sei simu tan. I balu mós sei iha hela be ninia estadu pendente. Tanba talvés iha reklamasaun ka iha kontestasaun ruma husi be maluk seluk. Mas depois ita prosesa, buat hotu ita koko atu hatuur, la hala'o buat hotu tuir regras ne'ebé mak iha ita-nia rain. Liga ho be moris kombatentes ka veteranu sira-nian. Ba sira ne'ebé mak mate tempu ne'ebá, família antes ne'e simu tiha ona sira-nia pensaun. Karik balu mak sente katak seidauk simu, membru família ne'ebé mate ne'e seidauk simu pensaun, bele komunika Komité 12 atu bele ajuda, atu oinsá bele trata, prosesa sira-nia pensaun veteranu nian ne'e ba família ne'ebé mak sira husik hela iha ita-nia rain. Aleinde ne'e, sobrevivente ne'ebé mak mate iha trajédia masakre Santa Cruz ne'e, maioria seidauk hetan nia restu mortais. Kuaze maioria ninia be, sira ne'ebé mate tempu ne'ebá, kuaze maioria nia ruin ka restu mortais mak ita seidauk hetan. Ita la hatene tempu no 34 anos ba kotuk ne'e, autoridade militár Indonézia sira lori be hakoi iha ne'ebé, ida-ne'e maka até agora ita seidauk bele hetan, mas iha balun depois de ita ukun an ne'e, Komité 12 servisu hamutuk governu, ita konsege deteta balun, ita foti, mas barak liu mak ita seidauk hetan até agora. Esforsu, ha'u hanoin esforsu atu buka informasaun. Informasaun ne'ebé mak loloos. Tanba tinan hirak liubá, ita kuaze komité loke an atu simu informasaun sira hotu-hotu. Liuliu ita-boot sira hatene katak tinan barak liubá ne'e ita fokus iha Tasi Tolu, liuliu Tasi Tolu ne'e, katak ita rona informasaun mai katak tempu ne'ebá sira bá hakoi Tasi Tolu, mas depois de koko hodi tratór sira bá ke'e, tinan barak ne'e ita la hetan. Ne'ebé informasaun ida válidu ne'e husi liuliu husi autoridade militár Indonézia tempu ne'ebá, karik liuhusi aproximasaun be diplomátika governu nian, karik ikus mai sira bele hatudu la'ós de'it ba sobrevivente 12 de Novembru mate, até à data seidauk hetan sira-nia ruin, mas ba mós kombatentes ka veteranu sira ne'ebé mak mate sira-nia liman i até à data ita seidauk hetan mós ruin. Trajédia masakre Santa Cruz nu'udar masakre boot ida husi masakre sira seluk ne'ebé akontese durante invazaun Indonézia, iha ne'ebé militár Indonézia halo krime kontra umanidade hasoru timoroan sira. Ekipa kobertura, GMN.